kahit na pampagising. Okay, sige po. Take two. Ginubos niyan mawari puring labi ko. Banangikas ningas bukoy kapurian kaya Mirapan na kapong sumaw ka ko, ginuko. piraplan mo kayo sa upan Gino. Kapanisyan, itamangan po, ginukong Heso Kristo, Diyos sampung taong tuto, ipanglinalang mga timbos ka ko, uli kang Diyos ko, mabilog kong pusong malsinta keka, at ulining palsintanda kang lakwas, king sablang nano, pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko keka, o walang hanggang kayapan, nino ing emenatiling mamuri keka, mga pepatula king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king anakom human mikasala. Lain kong isakwiling sablang makayuli, king ganap akapya dyan, ingega na ganang sala ko. Manalig kong masakit, ginuko, king alanganggang pakalulo mo. King uli namo naman ning maulaga ng bunga, ning malapamay lasat, pangamate mo king krus. At ning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo. Mangganay tang grasyang ikabye ko, at pamanatili kong sumuyo ka, ang aking oras ning kamatayan ko. Yan asa. Panalangin Agdoldo, kang Santa Monica. Itamangan po maligayang patulunan dingindu Santa Monica ang asawa ng Patricio at induning emunanong doktor at ipaning Santa Iglesia San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon daraon mi keka iting nobinaryo o dining pamaninasa mi king masikan mong pamamilatan arapan ng ginutang Diyos karing kalulong mabibingbing ang pompenganak mga waglit ulining kasalanan. Abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king ilang mawibili, king kaparangalan, akapad ng binaring kayanakan. Ding katubale, nonemela sa, king ikalarong takot king Diyos, apani bataning tunay kabyasnan. Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundu at misasanlubketi. Hapalaran ming miyabe-yabe mo naman karin banwa. Anti mo yung pamiyabe ngini, iko ning asawa mo at anak.
At kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanganga. Yanasa. Panalangin king Kalungaldo. Maligayang indung Santa Monica at kekeng Pintakasi, uli nawari po nitang mikakaluko at dalise pamalsintaning puso mo, king pamanakit mo king asawa mo at anak Emil Sinta king Diyos, pigmulandang pabilang adapat kabanalan, balang mibalik alob. Iyadon mi keka, king ulining pamamilatan mo, pakirasan mo sa kami, itang grasang ikalablab na naman sa ning puso mi, king pamalsinta king Diyos. Yanasa. Ipami, tsoka banwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuaning loob mo kaya tisulip anti banwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya pa isawol king tukso, nun ikabos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, may mo kaking grasyang ginang Diyos at tsukeka, noon kakarisab lang babay, noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Ipami, tsoka banwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo kaya tisulip anti banwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya pa isaul king tukso, nun ikabos mo kami king sablang maro. Bapo Maria, may mo kaking grasyang ginang Diyos at tsukeka, noon kakarisab lang babay, noon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Ipami, tsoka banwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo kaya tisulip anti banwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya pa isawol king tukso, nun ikabos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka, noon kakarisab lang babay, noon niya pa naman ang buning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Pamupos sa panalangin. O mapamakalunong Diyos, tulad daring malungkot at bering manalig ka. Ampat king pakalulo mo, lingusan mo, kay kirandaman ang dakalaluan ng Santa Monica, king pamibalik loob ng anak na Agustin. Pagkala mo sapo kaya kami, uli ng pamamilatan da ilang adwa, king tangisan mi naman sana, ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ng malagrasya mo. Uli ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ampon ng Espiritu Santo, Yanasa. Kinagining Ipa, ampon ng anak, ampon ng Banal Espiritu. Amen.
sadyata na po kayong kakatamang misa. Maya pat magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagyabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intentiones. Ding masi sponsors ilapin di Mr. and Mrs. Villamor Tolentino and family, Edgar Tolosa and family, Gaudencio Natividad and family, Ayan Tolentino and family, Emmanuel Trinidad and family, Magnolia Imperial and family, Flor Mercado and family, Myla Gonzalez and family, Aurora Punzalan, Nina Serrano, Berhel and Maureen Mangila and family, Prudencio and Angelina de la Cruz and family, Eduardo and Benarisa Manarang and family, Milagros Nagit and family. Birthday Thanksgiving, Father Mark Christopher De Leon, Bernie Manarang, Lolita Onopre, Shelo May Camacho, Marisa Nagit, Judith Menjola. Thanksgiving ng Dr. Ramon Pandillo at Glyza Fabian. Speedy Recovery Daddy, Father Romer Policarpio, Eugene Ong, Angelo Bonus, Alma Nogot, Randy Sarmiento, Rosemary Manalang, Mirna Flores, Florencia de la Cruz, Christian Macabale, at Bel Trinidad. Special intention, Winda Reyes, Abigail Olivas. Boy exam, Francis Tomas Sablan. Good health, Ayan and Eileen Tolentino. Miguel and Estelita Gonzalez. Ang timuring ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Monsignor Francisco, Father Lorenzo, Domingo Senior, Domingo Junior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Mark Alvin, Rosila, Luisa, Cecil at Shirley. Magkiabeta mo po king dalit a pamuklat. Maria,
Kinagiling ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay at kikaingan, At kekan timurin. may payabak pasibay po. Maya-payabak po mo. Magandang umaga at nasa ikatlong araw na po tayo para sa paghanda natin naman sa pista ng ating mahal na patrona na si Santa Monica. Nga batangin nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan talapa at pagsisyan din kasalanan tamo, anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, ikaing talapamye bayong puso at mitutugtog king bayong espiritu. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo, sinabi mo, daka na ring may yaos, dapat di taklaring may pili. Kristo, pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, ikaing mituturo, king pamaminto, karing kautusan, at pamangalang karing tuntunan. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Manalangin tamo. Uy, paming mayupaya, aluguran da kasana, karing sablang bage, at babo daring sablang bage. At das nami naman sana yung tulang si Jamo para kaya kami, amay git king sablaming panayan. Itihadon mi, king kapamilatan ng giduming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal espiritu, metong mo king panga-Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't
king libro ning propeta Ezekiel. Potang ipakit ko na karing bansa ing kabanala na ning marangal kong lagyo. Ing lagyo ake kayong leko dangalan, liputad da, akilala rakanita king ako, ing Gino. Ako, ing Ginong Diyos, ing migsalita. Gamitan da kayo, ban ipakit karing bansa, king ako banal ko. Kuwanan da kayo karing balang labwad at bansa, at ibalik da kayo, king sarili yung labwad. Pisikan da kayo, king danom amalinis, at gawan da kayong malinis, king dinatdaring kaya kayong idolo, at king aliwang bage, mimiedinat kaya kayo. Dinanda kayong metong abayong puso at metong abayong pamiisip. Ilako kaya kayo ing masyes yung pusong bato at dinanda kayong pusong mapaminto. Ibiyeke kayo ing kanakong espiritu at pagsikapan kong tukyan nyo la ring kautusan ko at pamintuan nyo la ring sablang kautusan abinyeko kaya kayo. Kanita manuknangan kayo, king labwad abinyeko, karing pipumpunan nyo. Ikayo ring maging memalen ko, at ako ing maging Diyos yu. Amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Itugtog ko kaya kayo ing danom amalinis, at tuwasan ing sablayong kasalanan. Itugtog ko kaya kayo ing danom amalinis, at uwasan ing sablayong kasalanan. Gawan mo ing malinis ing puso ko, O Diyos ko. Ibayo me ing pilubluban ko, at katapatan ibiyemo kako. Emo ko tatabi king kekang arapan. Eme lalako kako ing espiritu mong banal. Itugtog ko kaya kayo ing danom amalinis, at uwasan ing sablayong kasalanan. Ibalik me kako itang tulang bunga ning pamagligtas mo, at gawan mo kong mapaminto king sablang kaburian mo. Karing makasalanat, matula keng ituro ing kekang kautusan, at keka magbalik langan. Itugtog ko kaya kayo ing danom amalinis, at uwasan ing sablayong kasalanan. Emo laburiring sakripisyo, nung ali, keka kakulang iyampang, ni emo katulan ayin adorulukan. Ing ayin ko, O Diyos ko, mamuyang espiritu, ing pusong sisisi at magpakumbaba, kapilan man eme tanggian. Itugtog ko kaya kayo ing danom amalinis, at uwasan ing sablayong kasalanan, parangalataya po ing maya pabalita. Inaus na katamo ning Diyos, king kapamilataning mayap abalita, ding taong pigtagumpen na para kaya ning ginutamong Eso Kristo.
Ginoo mantabi kay kayo, at kaya timurin. pamamasa king maya pabalita, pangkang San Mateo. Ligaya kaya o Ginoo. Migsalita yang pasibay Jesus, karing kekaldan, king kapamilatan ding talimhaga. Nga na, ing kayarianing banwa kawangis neniti. Ing metong aari, migtawuyang karagulan para king kasal, ning prinsiping anak na. Tinubod na rin kayang alipan, ban manyawos karing kumbirado na king kasal. Dapat ela may bisang datang. Inya pa sibayang mitubod na liwang alipan, at penabilin na karela, sabi nyo karing may kumbira, king manaya na yung kakong sidya. Pepakatat ko na rin kakong baka, ang ponding aliwa kong sese pataban. Makasadyaning sabla. Munta na kay Kenny, king kasalan. Dapat ding may kumbira, era pinsingan iti. Sinulong na ning balang metong ing lakad na. Ing metong mintaya king kayang asikan, at ing metong naman, mintaya king kayang negosyo. Ding aliwa naman, dekap dala ring alipan at inubod na. Penang sakit dala at melaos dalang pete. May kaluko ing muaning ari at peparala na laring kayang sundalos at pepapatya na laring tampalasan at pepasilab ning karelang syudad. Kaya ba't nanita nga nakarela, makasadya ng kasalan, dapat ding may kumbira, karapat dapat. Ngayon mamunta kayo karing dalan at amatao at kumbira nyo lang datang king si Jaco, ring sablang taong akityo. Inyame muntala ring alipan karing dalan at tinipon dala ring sablang atag ponda, mga roklaman o mga yapatao. Ating lugal, anong nudala, ikasal, kinat muya karing may kumbira. Inyang linwaling hari, bana lang lawanding bisita, ikit ning metong nga taong ema kaimalan, pakipagkasal. Abe, nga na kaya, bakit linob ka keti, ay ema kaimalan, pakipagkasal? Dapat alaya nga pakibat ing tao. Kanita nga naningari karing magsilbi. Igapos siya gamat at bitis. At yung siya king karalunduman king luwal. Karinya tumangis at mitigis ay ipan. At nga nang memo po si Jesus, uling dakala ring may yaos. Dapat di taklamo ring may pili. Ning mayip ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilia. Maya pa morning. Good morning po. Ano pa kaya ang dahilan para magsimba pa kayo ngayong nakakatakot ang panahon? Ano ba yung humahatak pa kahit sa inyo para pumasok sa simbahan? Gayong iba natin mga EMDC natatakot na yata. Dati nagsiserve. Dahil hindi gumagandang sitwasyon. Parang lumalala pa sa ating bayan. Sa ating po mga ganyang pagsimba, there could be an attraction. Isang paghatak sa atin. Para dumalo kayo ngayon. At kahit po yung mga ibang nagsisimba through live streaming, hindi sila makikibahagi sa pagdiriwang through live streaming kung wala yung hatak, yung attraction. Alam niyo po, minsan nagpabasbas kami ng kumbento. Ito. Diyan sa Lourdes Sites, newly renovated convent. Dahil mahilig po ako sa bahay. So, inayos ko parang bahay. Ayaw ko yung mga mukhang museum o kaya mga kumbento ng mga madre na punong-puno ng mga images, ganyan, na antique ang dating. Sa akin po gusto ko contemporary. Ganun ang aking, para bang nasa bakasyon ka lang, pag makikita mo yung, parang nasa mga resorts ka lang. Ganun po yung ko sa mga bahay. So anyway po, yan, pinabasbasan namin yung newly renovated kumbento nitong Lourdes Sites.
Alam niyo po kung anong narinig ko sa mga bisita, sa mga kaibigan, meron silang common word na ginamit. No, hindi lang isa, hindi lang dalawa. Maraming nagsabi, "Hoy Among, kaganda naman ng kumbento. Very inviting." Sabi niya. Yung salitang inviting, very inviting siya. Sabi niya. Na para pag nasa labas ka, parang hinahatak kang pumasok. Pag nasa labas ka, para sinasabing, halika rito, pumasok ka. Ano ganyan. Yan po yung inviting. No? Yung parang may hatak. Parang inaanyayahan ka. Siguro po tayo, naranasan natin yan, ang mga lugar na parang very inviting. Na pag nakita mo, parang gusto mo nang magpalipas ng oras dyan. Kumpara dun sa mga lugar na makita mo pa lang, parang tinataboy ka na. parang natatakot ka na. Actually po, ganun yung nadatnang kong kumbento nung una Parang pagpasok po, natatakot ako. Parang lalabas na lang isang kapre. Kasi madilim. Tapos sa loob ng kumbento, mayroon pang mga bintana, antik na bintana, nakaganyan. Kaya lalong nagpapadilim. Pero yun nga po, may mga lugar na parang binubulyawan tayo. Parang yan, tinataboy. Alam niyo po itong ating ebanghelyo ngayon, ang paglalarawan ng Panginoon sa kaharian ng Diyos ay ganito, nag-iimbita, nag-aalok, nag-aanyaya, very inviting. Ginamit niya ang larawan ng kasal. At dito, ang nag-aanyaya, nag-iimbita ay isang hari. At ang kakasal, yung anak niyang prinsipe. At imagine yung handahan, nangatay na ng baka. Nakahanda na yung hall para dito. That makes it very attractive. At magnetic yung lugar. Kaya ganun nilalarawan ng Panginoon, ang kaharian ng Diyos. Very inviting, very magnetic. Para bagang sinasabing, you're very much welcome. Kayong lahat tanggap kayo rito. Halina kayo rito. Walang sinisino. Please feel free to come in. Ganito po yun. Kaya sa pagiging very inviting ng kaharian ng Diyos, ito pong larawan dito ng mga alipin na pinadala ng hari, napakagandang image. Siyempre po ito sa unang tingin ko, sa unang aking pagninilay, ito'y tumatayo sa mga propeta na unang nag-anyaya para sa Diyos, para sa kaharian ng Diyos. Pero ngayon po, para sa akin, itong mga alipin dito na parang sinusundo na yung mga naimbitahan, na pinapaalala sa kanila ang imbitasyon ng Diyos. Tayo ng mga Kristiyano, kung mayroon tayong papel, ay nag-iimbita. Taga-imbita tayo ng Diyos. Tagapagpaalala ng kanyang alok. At siguro, pwede nating sabihin, kung mayroong naging magaling na tagapag-imbita, ay ating mahal na patrona, si Santa Monica. Just imagine, nakapag-asawa siya ng maaga, na pangasawa niya, pagano. Siya very Christian ang paniniwala, very pietistic, very charitable, full of Christian love. Tapos mapapangasawa niya, ibang-iba sa kanyang paniniwala, ibang-iba sa kanyang ugali, ibang-iba sa kanyang nakagisnan. Magkaibang mundo. Sabi nga po sa mga kwento tungkol sa kanila ni Patricio, ayon kay Saint Augustine,
hot-tempered pa si Patricio. Tapos mabisyo. Ang mahirap pa po nito, nung mag-asawa sila, kasama pa nila yung nanay ni Patricio sa bahay, yung biyenan. At ilang beses na akong nakarinig na kung minsan ang pinagmumulan ng away na mag-asawa ay yung biyenan. Sino pa ba sa inyo dito ang sa pag-aasawa ay nakasamang biyenan sa bahay? Pakitas ang kilikili. Ay, nahiya sila. Yan. Pero dito, yan. At ayon sa kwento, mahirap pakisamahan ng pati ang biyenan, pati ang nanay ni Patricio. Kaya imagine nyo na lang ang mundo, ang sitwasyon ni Monica. And yet, to pass forward yung ating pong kwento, dumating ang araw na konberte si Patricio, pati yung nanay niya, nagpabinyag. Bakit nangyari yon? Kasi kung titignan nyo yung pagkatao, yung pagkatao ni Monica, ang isa pong gagamitin kong adjective din para ilarawan ang buhay niya ay very inviting, very welcoming. Yung bagang makikita mo pa lang, very attractive ang personality. Magnetic dahil sa kabutihan niya, kabaitan niya. Actually po, ayon sa kwento ni St. Augustine, yung lahat ng mga may the same situation tulad niya, na may mga asawang mabisyo, ganyan, naiipon niya. And she was able to inspire them to do the same na ang kanyang ginagawa. Kahit nang napunta pa po sa Milan, tinuloy niya yung ganyan. Yung mga may problema, ganyan mga may asawa. Siya ang pinaghuhugutan ng lakas at inspirasyon. Bakit? Her life was so inviting. Dapat sana po, dahil ganyan ang buhay niya, tsaka yung asawa na ganyan, dapat naging bitter siya, di ba? Sa buhay. Naging nagger. Pero hindi. Lalong tumingkad ang kabutihan, kabaitan, at yun nga, yung magandang salita, ang kabanalan ni Monica. And for this, her life was so inviting. Para bagang siguro hindi na siya nagsasalita, ang mismong buhay niya ang nagsasalita. Ang buhay niya mismo ang nag-aanyaya. Para ganun din ang gawin ng nakakakita sa kanya. And I think ito po dapat ang buhay natin bilang mga Kristiyano. Ang buhay tulad ni Monica. Tayo dapat very inviting. Hindi tayo nagtataboy, kundi nag-aalok, nag-aanyaya, nag-iimbita. Hali kayo. Dito kayo. You are very much welcome. Kasi mayroon pong personality na makita mo pa lang, magsalita, wala na pag nagsalita, natataboy ka na. Mabubulyon ako o mailang na. Mayroon po akong experience nung seminarista ako. Sa pag-uwi po, home break namin sa seminaryo, college na ako noon, dadaanan ko yung isang kaibigan ko na sabi, dadaan dito sa isang parokya. At yun nga po, dinaanan ko. Doon pa lang ako sa gate, alam niya, sa gate ng kumbento. Naririnig ko na, nagpupuputok sa galit yung pari. At na-skandalo ko kasi may halong pagmumura. Galit na galit, hindi ko alam kung anong kinagagalit. Hindi na ako tumuloy. Umalis na ako. Parang hindi ako komportable sa ganon.
na ganun ang marinig ko. Kaya hindi na ako pumasok. Umalis na. Alam natin kung kailan very inviting, very welcoming ang ating madadatnan. At ang larawan natin sa pagiging Kristiyano, ay dapat ito, hindi nagtataboy, kundi nag-aanyaya. Ika nga po, we don't need words to attract people. Ang kailangan ang ugali at ang buhay natin. At ilang beses na nating narinig, action speaks louder than words. At tulad po ni Santa Monica, naway ang buhay natin ay mga paanyaya, alok ng Diyos sa iba. Very inviting and welcoming. Amen. Atin po ngayon dulog sa Panginoon ang ating mga kailingan, tayong lahat na tinatanggap, imbitado sa kaharian ng Diyos, alok ng Diyos, ang kanyang tahanan sa ating lahat. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin din kay kang tauan. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin din kay kang tauan. Para ka ring obispo at kura paroko, kapilan man sana lamimiisip mo muna, dikil king sarili ang kapakanan. Nune ingi kakayap ding tupang mi pagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin din kay kang tauan. Para ka ring sablatang pamuntok sibiko, para tirasanang tuparan ing karelang katungkulan, kambening tiyaga, epektibong pamamaralan at kayapan apilubluban, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin din kay kang tauan. Para ka ring sablang mabibye, lalam na pa ning karaniwan a pamangailangan ning tao. Asaw pa no sa ning balang metong kay katamo, bandasan da ing uri ning be, akarapat dapat king dignidad ning tao. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin din kay kang tauan. Para kaya katangang makatipon keti, para titasa ng magkapilit, mitmong katapatan at tulang tupad karing sablatang responsibilidad. Banding mi pagkatiwala kaya katamo, akwarang abalo king kaya katang pamibiyebe, ing mabilog ng kabaldugan ning lugod at kasayuan Kristiyano. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin din kay kang tauan. Ngeni po aduan taming sarili tang kapagnasan. Oy paming atsubanwa, nilangan ming tao, ban magobra, at manakit tula king kay kang amano. Ipagkalumuke kaming katapatan, parating magobrang masalese, at kambening tula, baking maging karapat dapat akatambayan mo, king pamitalakad king kay kang kayarian. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikan tataya po yung dalit para king pamagsadya kangayon. Sa
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya kataming kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Hoy paming miglalang, tanggapan maiting sakripisyo, anting meto nga banala, pamili ba yung regalo? King pamiyang pang mi, king binye mo kaya kami, tanggapan mi naman sana ang regalo ng kaya kang sarili. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang timurin, yat na yorem puso yo. makayat na no, king ginu. Pasalamatan tayong ginu, adyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya. King lugod lelangan ming tao, at inyang mga itulid niyang may parusan, king kaya kang pakalulo, kinabos me, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwo, migmong kapag mula na sasambarapan mo, makisan metong say si wala miking karela, kapang kakantarang lip mong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating aking king espiritu mo, ban para kaya kami, madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan. Kinuha ning tinapi at te pasalamat siya kaya ka. Pira sinet binyene, karing kayang disipulo nga na, kuha niya itikongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pasalamat kaya ka. At binyin na yung kalis, karing kayang disipulo nga na, kung na niya itikongan, at minom kayo kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Yung daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Kapang babaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato,
ban biganap yung ilugod, kambi ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana kamula naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabling niya, lala rin talasuyin mong, di among paks at amulari. Ading alapang mayang unabye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, bangking kasopan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalik doon, din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan.
Ning kordero ng Diyos, ning milalako king kasalanan ning atop, non tamong mayaws king apunan ning kordero. Ginoo, Ginoo, ek ek matampang matampang tanggap tanggap ka, dapat ikas niya nga mano mo, kumayap na ako. Beming sisimba king live streaming. Siklaw ta mo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, maygit king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapot pauli na ningyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man na espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman,
ing mikawani kukeka. Amen. Orasyo Emperata, itamungan po. O Diyos, ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karingdakal at tao. Ipanalangin mi ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilya taning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyem pon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo. Magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili nga klismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, kapamilatan niting sakramento, gawan mo kaming metong kang Kristo, king lalong pamakiwangis kaya ketiking yato, dasan mi sanang makirake king ligaya na karimbanwa, anong nuya mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. Amen. Pag nakamu po paalalang, dahil po mas dumarami pa yung case ng COVID-19 sa ating bayan, magbabawas po tayo ng misa pag linggo. Wala na po tayong 5:30 p.m. mass pag Sunday. Yun na lang 2 morning para pag hapon wala nang lalabas ng bahay. Just stay home. So yung pong misa natin pag linggo, 8:30 in the morning, 6:30 in the morning, 8:30 tsaka 10:30. Okay po, pakisabi po sa mga kaparokya natin. No? Okay. Yan naman po pansamantala lang. No? Okay. Ang Ginoo man tabi kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. May harining kaya katang kapag masusyan, inyaw meta ng ini, luguran at siwan tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos.
Iuliran ka, inanot kaya sa landas. Manalangin mo isa, iluminsan ang tanong ikaw. Manalangin mo isa, iluminsan ang tanong ikaw. Ang may dalalaga, Maya Pores Kakangan po, dapat pong salamat. Magandang araw, marami pong salamat. Imingat kayo po, ingat physical distancing at all time.